Ta sjun Efesios ta capítulo 1 y ta versículo 15 jich ya yalbetik te sjun Dios: Por esta causa también yo, habiendo oído de vuestra fe en el Señor Jesús y de vuestro amor para con todos los santos, no ceso de dar gracias por vosotros, haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. La kiltik tal te ta banti versículo 3 hasta el versículo 14. Ta yantik videoetik la kiltik te bin ut'il te Diose ay la schajpane, spisil ta chajp bendición ta stojolik te mach'a ya sch'uunik te Kajwaltike. Te jo'otik te mach'atik jch'uunejtikix te Kajwaltike, jich ya yalbetik te ta banti versículo 3: Kich'ojtikix la ak'el spisil ta chajp bendición. Te mach'a ma to ba sch'uunej te Kajwaltike, lek me te yakuk sna' stojol te k'alal ya sch'uun, k'alal ya sch'uunik te Kajwaltike o ya ch'uunik te Kajwaltike, te Diose ya me yak'beyex spisil ta chajp te bendición te schajpanej te Diose. Ahora bitik te bendición te la kiltik te yak'ojbetik te Diose, pues ja' me te jkoleltike, ja' me te la smanotik ta sch'ich'el te Kajwaltike, tsabilotik la yu'un te Diose. Y chapalix la jk'oplaltik binti ya xk'ootik ta patilal ta stojol te Diose. Ay la jk'ulejaltik te ta stojol te Kajwaltike. Yu'unotikix la te Diose, te Kajwaltike. Y también yak'oj majtanintik te Ch'ul Espíritue. Ja'ik me bendición. Bueno, ay bayel ta ten te bendición te yalojbetik, te la yalbetik te ta verso 3 hasta verso 14. Pero ta ora ini ta versículo 15, te Pabloe ya sk'opon Dios, ya yalbe wokol Dios. La primera oración de Pablo en esta carta. Ja' sbabial te oración te Pablo ya spas te li' ta banti carta ine, porque ay cheb oración yu'un te Pabloe. Ta capítulo 3 ya jtajtik te schebal oración yu'un te Pabloe. Te jich ya yalbetik te li' ta banti versículo 15: Por esta causa, xi, o sea, ja' te bin ut'il yak'ojbetikix te spisil ta chajp bendición te Diose. Y sok la te k'alal la ya'iy stojol te sch'uunejik te Kajwaltike. La ka'iy stojol te bit'il ay sch'uunel awo'tanik ta swenta Kajwaltik, xi te Pablo. Te binti ya jtajtik ta ilel o ta nopel te li'e ja' te sch'uunel ko'tantik ta stojol Kajwaltik, vuestra fe en el Señor Jesús. Ja' la sch'uunel ko'tantik, la fe en el Señor Jesús. Ma ba ja' ta sch'uunel jun religión. Ma ba ja' ta sch'uunel bitik ay yantik ta ch'uunel. Una fe puesta en una persona, ta jtul winik, no una fe puesta en buenas obras, no una fe puesta en una religión. Ja' la te sch'uunel ko'tantik ta stojol te Kajwaltik. Pues t'ujbil me sk'oplal te yakuk jna'tik stojol ta lek mene. Porque k'alal la jch'uuntik te Kajwaltike, te Diose laj me yak'betik te jkuxlejaltike. La salvación por la fe en el Señor Jesús. La salvación por la gracia. Ja' me jmajtantik yu'un Dios mene. Y jich ya yal xan te li'ine, k'alal la ka'iy stojol te ach'uunejik te Kajwaltike, sok te bin ut'il, bit'il k'ux ya awa'iy ta awo'tanik spisil te mach'atik ch'ulumex yu'un te Diose. Vuestro amor para con todos los santos. Te kermanotaktik o te jnopojeletik o te mach'a sch'uunejik te Kajwaltik ta banti slum yu'un Éfeso, k'uxlal la ya'iy sbaik. Melel yich'ojik te xk'uxul yo'tan te Diose, te ka te k'uxlal la ya'iy sbaik ta spisilik. Y jich ya yal, ay binti lom t'ujbil sk'oplal la yal te li'ine. para con todos los santos. Ma ba ja' te ja' nax ya stak' o ay k'ux ta ko'tantik te mach'a sch'uunejik te Kajwaltike, pues también te mach'a ma ba sch'uunejik te Kajwaltike, pues ya sk'an te k'ux ya ka'iy jbajtike. Pero te santos te xil te li'ine, ja' me jich ay ta biltesel te jnopojeletike. Ja'ix te bit'il la kiltik ta banti versículo 1, te santos ja' ya sk'an yal separado, apartado o consagrado. Ja' te bin ut'il la kich'tik ta lok'esel te banti ch'ayotike, ch'ayemotik yu'un te jmultike, pero talotikix ta stojol te Kajwaltike. Tek me yu'un a te santo xi ay ta biltesel te tsojp te jnopojeletik. Ma ba ja' te yu'unix mero lekik ta k'inal ae. Ju'uk, porque jpisil jmulawilotik te jo'otike. Jpisiltik te jo'otike, pues ay jmultik, ya jta jmultik, jmulawilotik ta sit Dios. Pero k'alal ochotik tal ta stojol Kajwaltik, tek me te santo xi sk'oplal te nopojeletik. Y jich ya yal te ta verso 16, te k'alal la ya'iy stojol te Pablo te ay sch'uunel yo'tanik sok te k'ux ya ya'iy sbaik te jch'uunjeletik o te mach'atik ch'ultesbilik, jich ya yal: No ceso de dar gracias por vosotros. Ja' swentail te spisil ora ya kalbey wokol Dios ta awentaik, sok ya me jna'ex a te k'alal ya jk'opon te Diose. Ma la xlaj yo'tan ta yalel wokol ta stojol te Dios. Ya me sk'an te ay bin ut'il jichuk ya jpastik ek te jo'otik. Ta spisil ora ak'a kalbetik wokol te Dios. No ceso de dar gracias, xi te Pablo. Y sok te yakuk jk'oponbe jbajtik Dios ta jtojoltik. Haciendo memoria de vosotros en mis oraciones. Te yakuk jna' jbajtik ta stojol Dios, ta sk'oponel Dios. Ya jech jk'oponbe jbajtik te Diose. Bi yu'un te li'ine ay oxten te binti ya sk'an te yakuk jna'tik stojol. Pero te ta verso 17, te oración de petición o te binti stuk te ya sk'opon Dios te Pabloe, jich ya yal. Verso 17: Para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, o sea, te stat te Kajwaltik, ya jk'anbey te Dios yu'un Kajwaltik Jesucristo, ja' te jtatik te bayel yutsilale, el Padre de gloria. Te Kajwaltike ay la stat te jtatik Dios, te tatik Dios ay snich'an, ja' te Kajwaltik, se cha'tulik. Te tatile ja' la tatil yu'un utsilal, yu'un bayel yutsilal. Ahora, bintik ka'tik te utsilal te li', bintik ka'tik te gloria, Padre de gloria, te stat te yu'un utsilale. Bueno, te gloria ja' la te resumen de sus atributos. Ja' te stalel te Diose. Ja' te xk'uxul yo'tane, te yutsil yo'tane, te slekil yo'tane, te spisil te bi ay yu'un te Diose, ja' me gloria yu'un Dios mene. Tek me yu'une te ja' jich ya sbiltes te Pabloe el Padre de gloria. Es que lom t'ujbil te stalel y te yutsilal te Diose. Y jich ya yal chan: Os dé espíritu de sabiduría. Swenta la yu'un, jich ya yal te ta jk'optike, te yakuk yak'beyex te espíritu yu'un, ja' me ya yak'beyex sp'ijil awo'tanik sok ya me yak'beyex ana'ik stojol ta lek. Swenta yu'un jich me ya ana'beyik sba, ya ana'beyik xan sba ta melelil a. Para que os dé espíritu de sabiduría, sp'ijil o'tanil, sp'ijil ko'tantik sok te sp'ijil joltik swenta yu'un ya jna'betik ta lek sba te Diose. Te sp'ijilil te Diose. Revelación en el conocimiento de él. O ja' te te conocimiento ja' te sp'ijilil te Diose. In te bit'il ya ak'ojbetik te jo'otike, yakuk laj jtajtik ta na'el stojol, yakuk laj sta te sp'ijil ko'tantik, sp'ijil joltik ta sna'el stojol. Entonces ja' me oración yu'un Pablo ini. Te yan xan vuelta ya kiltik ta verso 18 al verso 19, te bintik a ti swentail te ayuk sp'ijil ko'tantik te jo'otike. Pero te bintik ya stak' jtajtik ta nopel te li' ja' te k'alal ya jk'opontik te Diose, manchuk ja'uk nax te ya jk'anbetik te bila ya xtun ku'untike, te bila ya jtajtik li' ta balumilale, sino que ak'a me jk'oponbetik Dios, jk'opontik Dios yu'un te yakuk yak'betik sp'ijil ko'tantik sok sp'ijil joltik. Bueno, pues ja' nax te la kiltik a mene y ta yan xan vuelta ya kiltik bel te ta verso 18, bintik a ti swentaul o swentail te teme la jta te sp'ijil ko'tantike. Y entonces ya kiltik te bintik swentail, pero ja' to xan ta yan vuelta.